My people, as I just dey be like this so, I dey very, very happy for our Queen May Edochie. E no dey easy at all. Na im make some people no gree let us rest o for the media side. Na so dem dey give us to, for us, picture to picture, back to back. Yul Edochie and im concubine wife wey e carry put for house, or wey the wife who put am for house. Na so dem dey worry the internet side just because of one person. Yes, so we go need to dey thank God for our Queen May, for she don land safely. E no easy, na God do am. And I too much dey very, very happy for our Queen May, for ever since when she take leave Naija. Na im make their heart, their liver no gree rest. Sometimes I go dey ask, Yul Edochie, were you truly married to our beautiful Queen May? Because I wonder o, why man wey e fit marry im own wife, at the end na you misbehave, na you see run kitikiti, go hire woman or hire elders for junction, whatever, inside pit, I don't know, take go meet woman. Na see you no still let people hear word. People ear sef don full. Na you suppose to dey get shame. In fact, I dey shame for you o. I see why you have been posting back to back few days ago because May fly out in a business class. Na so now, wetin our Queen May go do before? Omo, if you get money, abeg, make you try to fly out or make you hide your face, you and Judy, because you people are disturbing our beautiful Queen May space. Na just dey disturb up and down. This woman no send una. E no even see una. Thank you, Jesus. Juju Obasti never enter the mansion. That makes her open leg without condom. My people, una know na. As e open leg for Yul Edochie, Yul Edochie believe say e don see a fake akpaku, or e don see the one wey Obasi don do remain, e begin enter. E begin knack akpaku up and down. We thank God for our Queen May. I'm so happy for her. For God has given her soldiers to fight for Queen May up and down. She have a guiding angel. You people would have used video, all of that, come take dey disturb us as una dey do before, and make that woman come go into the pray pray. But God no allow una make am be like that. Imagine, after losing your own son, after 2 weeks later, you suppose o, as a husband, you suppose to come dey post yeye yeye thing. But no, because of the concubine don give you instruction, say this is what you will do. Na so you come dey do wetin she say make you do. Just imagine. Even though to that extent, you come even dey post baby, say you dey feed am. Nothing we no see for social media, my people. Abi una don forget when Yul Edochie carry baby, Judy Austin baby, begin dey feed am, carry camera, carry ring light. Ha, nothing wey I no see o. Abi una no see that one? Like human MC or emotion, no matter what happen, you guys have thrown different shades towards her, but she never for once told the world her side of the story or continue being reckless. Judy, na heart attack o, na im dey meet you so, and the obesity go kpai you soon. Unless baby mama to three men. Hey, how you take do am now? Eh? Judy, you wey carry baby mama for three man. Hey, wey, my people, una don hear wetin I dey hear? At the end of the day, na these people no still let us hear word. Na dem no still let us drink water, drop cup. What kind of people una be? Make una dey shame for once now. Oh yes, okay, una think say we go tire for Queen May matter. Una dey play. In fact, una still dey play for Queen May matter. No, that woman carry grace. I will continue begin to be for Queen May. Hey, Queen May, no other queen o. As I talk before, all other queen, they be counterfeit. And our God will continue to dey bless her. Who say she wan begin dey give her stress? Amen. Times double, double stress. Na God go dey give that person. After having hectic day, she just come to Yul, hey, and relax your head and begin to laugh. Yul comment section na to just begin dey see some kind things. You dey say, which kind person be this one? You don reach Queen May comment section, you go just dey smile, you go dey happy, say, wow, this is our Queen May, because it's full of vibes, it's full of lovely, lovely words, good words, encouragement. You have energy to thank Jesus for waking you up today, because our beautiful Queen May moves already. E don already comot for Naija. You could not breathe well because of jealousy. They say na jealousy na im dey kpai person. You could not handle it, abi? You aren't going anywhere. You will live long to see what you missed. President of confusion, no be only president. Hey, hey, moving from grace to grass. They say nothing like first wife, nothing like your first partner wey una first dey for life. When you have missed her, you've missed everything, no matter what. Na im be wetin dey affect Yul Edochie so. Sir, your ex just came back from Europe, flying business class. She look all glamorous and well rested. Don't forget to also copy and paste. Remember to put on your ring light. If I not do, wetin I gain be this one? Omo, e dey pain dem, e dey sweet Queen May, e dey make her dey grow more grace, e dey make her, wetin dem even dey do sef, e dey make her dey see the more more light of God. The more dem say dem dey do, the more more people keep on loving this woman. Is that not grace? Na im make, instead of them to come and tap from the grace, because of pride and jealousy, e no let Yul and Judy Austin take see road. I just realized that all the fan Yul wear, May fans, even since Queen May left Yul, he no come get fans again. Judy, you do this one? Na where e fans dey, na e still dey, my people. Una see, woman of grace wey Yul don leave, na im be wetin dey affect am now. Who do am? Judy Austin na im do am. Na Judy Austin, oh abi? Na the one wey you don free since, wey you lost, you see sense of reasoning. I no just know why Yul Edochie just come be like this. Why Yul Edochie just come fall into the hands of Judy Austin? A lot of things dey really dey happen to this man. I just remember that time during one of those Judy Austin rants on Facebook when Judy Austin said, "Yul is a great man, born by a great man." I am Judy's mind. She thought she was doing and saying something, only for Pete Edochie famous interview to be released a few days later, and he denied ever knowing her and her marriage. Kai, na that one I come pain pass. Gosh, I'm sure Pete was like, "What the fuck?" Let me speak up while earlier. In short, that Judy and Yul did was quick marriage. Judy, you did not